Apabila kita melihat kembali, ada banyak perkara telah berlaku di sekeliling kita. Sesetengah orang menganggap semuanya itu dengan sikap acuh tak acuh, manakala yang lain sangat sensitif walaupun terhadap hal-hal yang paling kecil. Dulu, apabila Laksamana Yi Sun Sin berkhidmat di kamp tentera laut kiri Jeolla, dia ternampak ada banyak serpihan kayu terapung-apung di laut. Peliknya, kenapa ada begitu banyak serpihan kayu hanyut dari arah Jepun? Sesetengah orang akan mengabaikannya dengan berpikir, itu bukanlah apa-apa, manakala orang lain akan memperhatikannya dengan baik-baik. Orang Jepun pasti sedang membina kapal. Jika tidak, takkan ada serpihan kayu sebanyak ini. Hanya ada satu sebab, untuk menyerang semenanjung Korea. Ada perbezaan dalam jumlah serpihan jika mereka membina sebuah kapal atau beratus-ratus buah kapal. Dengan dapat meramal, dia berkata, kita perlu halang ini berlaku. Itulah perbezaan antara orang yang bervisi jauh dengan orang biasa. Kita harus mengukirkan kedatangan Tuhan dalam hati kita dan bertanya kepada sendiri, adakah roh kita sudah bersedia untuk menerima keselamatan apabila Tuhan datang ke bumi ini? Jika kita gagal menyediakan pelita dan minyak seperti 5 gadis yang bodoh, hanya sedar apabila semua ini berlaku di depan mata dan barulah berfikir, aduh, rupanya ini adalah benar. Sekarang ramalan Alkitab betul-betul dipenuhi, itu sudah terlambat. Begitu juga dengan perang Imjin. Orang pada masa itu menganggap tanda-tanda itu sebagai kejadian biasa pada setiap hari. Jadi banyak orang terbunuh dan diseksa. Mengingati sejarah ini, mari kita lihat hal tentang roh. Kini, orang yang mempercayai Tuhan dan orang yang tidak percaya semua berasa cemas. Kita perlu memikirkan apa maksud menghadapi hukuman kekal atau menikmati berkat kekal. Tuhan menyedarkan kita bahwa perkara di bumi ini adalah sementara, tetapi perkara syurgawi adalah kekal. Jadi, apabila Anda mendengar berita seperti itu, janganlah pandang ringan, tetapi harus ada pandangan jauh untuk meramalkan masa depan seperti Laksamana Yi Sun Sin. Kemudian, barulah Anda dapat bersedia dan bertindak balas sewajarnya. Jika tidak, kita mungkin akan menyesal dan berdukacita kerana berfikir, kenapa dulu aku tidak memberitahu berita kerajaan surga kepada satu orang pun? Kenapa dulu aku tidak menyelamatkan roh-roh malang itu? Kita harus berfikir, mengapakah Bapa dan Ibu memakai badan untuk menyelamatkan manusia? Ketika Tuhan melihat manusia dari dunia rohani, Dia berfikir, meskipun aku terpaksa meninggalkan kemuliaan surga, aku mesti membangunkan roh-roh yang kesian ini. Atas sebab ini, Dia memilih untuk datang ke bumi ini dalam badan. Hari ini, semasa kita mempelajari perkara tentang roh, malapetaka kecil yang berlaku di bumi ini pun sudah cukup membuatkan semua orang gemetar. Jika kita menderita selama-lamanya di dunia yang kekal, itu benar-benar tidak dapat ditanggung. Sebab itulah Yesus berkata, jika tanganmu menyesatkan engkau, penggalah, karena lebih baik engkau masuk ke dalam hidup dengan tangan kudung daripada dengan utuh kedua tanganmu dibuang ke dalam neraka. Jika matamu menyesatkan engkau, cungkilah, kerana lebih baik engkau dicampakkan ke dalam neraka dengan bermata dua. Mengapakah Tuhan berkata seperti itu?
Ini karena masa seperti itu pasti akan tiba. Kalian, dunia seperti itu pasti wujud. Hari ini, mari kita pastikan bahwa roh kita masih wujud di dunia malaikat walaupun badan kita binasa di bumi ini. Mari lihat buku Lukas bab 23 ayat 39. Seorang dari penjahat yang digantung itu menghujat dia, katanya, "Bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami." Tetapi yang seorang menegur dia, katanya, "Tidakkah engkau takut juga tidak kepada Tuhan, sedang engkau menerima hukuman yang sama?" Kita memang selayaknya dihukum, sebab kita menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan kita, tetapi orang ini tidak berbuat sesuatu yang salah. Lalu ia berkata, "Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja." Kata Yesus kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku." Di mana? Di dalam Firdaus. Kalau begitu, apakah jenis makhluk yang akan berada di surga? Selepas Yesus disalibkan, badannya berada di dalam kubur selama 3 hari. Jadi, apakah jenis makhluk akan berada di Firdaus apabila dia berkata, "Hari ini juga engkau akan bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus"? Tuhan menyadarkan kita bahwa badan ialah pakaian roh. Roh kita ialah intipati kehidupan. Penyamun di sebelah kiri Yesus memfitnah dia, tetapi yang di sebelah kanan menyokong dia. Kita memang selayaknya mati, sebab kita menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan kita. Tetapi orang ini tidak berbuat sesuatu yang salah. Apakah kesalahan orang ini? Dia beriman baik dan merindui dunia rohani. Dia tahu bahwa badannya pasti akan mati. Kerana dia telah mendengar tentang surga yang Yesus katakan. Dia berkata, "Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja." Yesus menjawab, "Hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus." Namun, kedua-dua badan penyamun dan Yesus masih berada di bumi. Kalau begitu, apakah jenis makhluk yang akan berada di surga? Kita dapat memahami perkara ini dengan mudah, bukan? Penyamun itu membuat pilihan iman yang sangat baik. Kerana dia menerima Tuhan secara betul, dia membuat pilihan yang baik. Dalam buku Lukas bab 16 ayat 19, ada perumpamaan tentang orang kaya dan Lazarus. Apabila orang kaya dan Lazarus mati, seorang pergi ke surga dan seorang lagi ke neraka. Namun, bukan badan fisikal kita yang pergi ke surga atau neraka. Orang menggambarkan penanggalan badan sebagai kematian, manakala Alkitab menggambarkannya sebagai pergi ke dunia lain. Mari kita lihat ayat 19 untuk melihat apa jenis makhluk yang berpindah ke dunia lain dan memastikan bahwa makhluk inilah diri kita yang sebenar. Lukas bab 16 ayat 19. Ada seorang kaya yang selalu berpakaian jubah ungu dan kain halus, dan setiap hari ia bersukaria dalam kemewahan. Dan ada seorang pengemis bernama Lazarus, badannya penuh dengan borok, berbaring dekat pintu rumah orang kaya itu. Dan ingin menghilangkan laparnya dengan apa yang jatuh dari meja orang kaya itu. Malahan anjing-anjing datang dan menjilat boroknya. Kemudian matilah orang miskin itu, lalu dibawa oleh malaikat-malaikat ke pangkuan Abraham. Orang kaya itu hidup dalam kemewahan di bumi ini, manakala Lazarus hidup dalam kemiskinan. Namun, Lazarus pergi ke surga manakala orang kaya itu pergi ke neraka. Walaupun dia kaya di bumi ini, dia tidak bersedia untuk dunia rohani. Tetapi, ini tidak bermaksud bahwa orang kaya harus berasa takut. Kalian beriman, tetapi orang kaya dalam ayat ini tidak. Dia berfikir, "Wang ialah Tuhanku." Atas sebab ini, dia pergi ke neraka. Walaupun Lazarus adalah miskin, dia mempercayai Tuhan dan ada harapan ke surga. Akibatnya, seorang berehat dalam pangkuan Tuhan, manakala seorang lagi dibuang ke dalam neraka.
Mari lihat ayat 23. Dan sementara ia menderita sengsara di alam maut, ia memandang ke atas, dan dari jauh dilihatnya Abraham dan Lazarus duduk di pangkuannya. Lalu ia berseru, katanya, Bapa Abraham, kasihanilah aku, suruhlah Lazarus, supaya ia mencelupkan ujung jarinya ke dalam air dan menyejukkan lidahku, sebab aku sangat kesakitan dalam nyala api ini. Kemanakah orang kaya itu pergi? Dia pergi ke lautan api di neraka. Kerana penderitaan itu sangat besar, dia berfikir, kalaulah aku dapat mempunyai setitik air di atas lidahku, aku akan sangat gembira. Sangat menyakitkan. Jika kita hidup tanpa memikirkan perkara seperti itu, kita mungkin akan menjadi seperti orang kaya dengan berpesta liar di bumi ini. Apabila kita menanggalkan kemah badan dan berdiri di depan tahta penghakiman Tuhan, jika Dia berkata, kamu ditakdirkan ke neraka, tiada apa yang dapat diputar balik pada masa itu. Sebab itulah Tuhan memberi kita pelajaran ini terlebih dahulu. Kerana Tuhan mengetahui dunia rohani di surga dan dunia fizikal di bumi ini, Dia memberi kita banyak ajaran, agar tiada orang akan jatuh ke dalam kesilapan ini. Namun, kerana manusia tidak mengalaminya dalam kehidupan, mereka tidak dapat memahami dunia surga dan dunia neraka. Adakah dunia seperti itu benar-benar wujud? Jadi, mereka berfikir, walaupun aku menipu atau membahayakan orang lain hari ini, selagi aku makan dan hidup dengan baik, apa masalahnya? Kini, masyarakat sudah menjadi seperti ini. Namun, masa depan orang kaya dan Lazarus telah diputuskan. Yesus mengingatkan kita bahawa orang kaya itu diseksa di dalam lautan api yang kekal. Mari kita lihat ayat 25. Tetapi Abraham berkata, sini Abraham melambangkan Tuhan, betul? Anak, ingatlah, bahwa engkau telah menerima segala yang baik sewaktu hidupmu, sedangkan Lazarus segala yang buruk. Sekarang ia mendapat hiburan dan engkau sangat menderita. Selain daripada itu di antara kami, dan engkau terbentang jurang yang tak terseberangi, supaya tidak dapat menyeberang. Kata orang itu, kalau demikian, aku minta kepadamu, Bapa, supaya engkau menyuruh dia ke rumah ayahku. Sebab masih ada 5 orang saudaraku, supaya ia memperingati mereka dengan sungguh-sungguh, agar mereka jangan masuk kelak ke dalam tempat penderitaan ini. Dia merayu kepada Tuhan. Orang kaya itu bertanya sama ada Lazarus boleh bangkit dan pergi ke rumah saudaranya untuk memberi mereka amaran. Aku jumpa abangmu selepas dia mati dan dia sangat menderita di neraka. Dia berkata bahawa dia berharap kamu jangan pergi ke sana. Apakah yang akan orang fikirkan tentang dia? Adakah dia salah makan? Apakah masalahnya? Tidak kira betapa benar ceritanya, mereka tidak akan faham. Jadi, apakah firman Tuhan? Ayat 29. Tetapi kata Abraham, ada pada mereka kesaksian Musa dan para nabi, baiklah mereka mendengarkan kesaksian itu. Maksudnya, mereka ada tanggung jawab sendiri, jadi biarlah mereka mendengar. Ayat 30. Jawab orang itu, tidak, Bapa Abraham, tetapi jika ada seorang yang datang dari antara orang mati kepada mereka, mereka akan bagaimana? Bertobat. Adik-beradik saya hidup berfoya-foya, kerana mereka tidak tahu apa-apa tentang surga dan neraka. Jika seseorang memberitahu mereka, mereka tidak akan bertindak seperti itu. Kerana dia sekarang menderita di neraka, dia berkata, jika mereka tahu ada tempat seksaan, mereka tidak akan bertindak seperti itu. Jadi tolonglah biarkan dia pergi beritahu mereka. Tetapi bagaimana? Katakan ada orang mati hidup semula dan berkata, Bapamu berada di neraka dan dia minta agar Anda jangan pergi ke neraka. Dia suruh saya memberitahu Anda supaya mempercayai Tuhan dan menghadiri gereja Tuhan. Namun, adakah Anda akan menerima kata-kata seseorang yang telah mati dan hidup semula? Anda mungkin berfikir, orang ini pasti telah nampak sesuatu yang pelik. Sebab itulah Tuhan berkata, ada pada mereka kesaksian Musa dan para nabi, baiklah mereka mendengarkan kesaksian itu. Ayat 31. Kata Abraham kepadanya,
jika mereka tidak mendengarkan kesaksian Musa dan para nabi, mereka tidak juga akan mahu diyakinkan, sekalipun oleh seorang yang bangkit dari antara orang mati. Kalian, tidak ada gunanya bertaubat selepas situasi itu sampai ke tahap ini. Kita pasti ada malaikat-malaikat bersama dengan kita. Kita datang dari dunia malaikat. Namun, karena kita berada dalam badan di bumi ini, susah untuk membayangkan itu. Kita sudah menjadi terbiasa dengan kehidupan di bumi ini. Namun, Tuhan berkata bahwa kehidupan fisikal ini bukanlah satu-satunya kehidupan. Karena dunia abadi wujud, kita harus berusaha untuk memasuki surga yang abadi. Marilah kita ingat bahwa dunia seperti itu pasti wujud. Mari kita lihat buku Ibrani bab 1 ayat 13. Dan kepada siapakah di antara malaikat itu pernah ia berkata, "Duduklah di sebelah kananku, sampai kubuat musuh-musuhmu menjadi tumpuan kakimu." Bukankah mereka semua adalah roh-roh yang melayani, yang diutus untuk melayani mereka yang harus memperoleh keselamatan? Apakah yang malaikat lakukan? Mereka mengikut kita kemana-mana sahaja, betul? Jika Anda melakukan sesuatu yang buruk, mereka akan berasa sangat sedih. Mereka dihantar untuk melayani Anda. Tetapi melihat perbuatan Anda, adakah mereka akan berpikir bahwa Anda dapat memasuki surga? Tidakkah mereka akan berasa risau? Mereka akan berasa sangat tertekan. Walaupun kita tidak dapat melihat mereka dengan mata kasar, malaikat sentiasa menemani kita. Apabila kita beriman kepada Tuhan dan bekerja keras, bagaimanakah mereka akan laporkan kepada Tuhan? Hari ini, saya sangat terharu melihat betapa berusahanya saudara Kim menginjil. Dia menginjil dengan hati yang membara-bara dan keazaman. Aku sangat mahu mencari saudaraku yang hilang. Apabila saya melihat bagaimana dia menginjil dengan hati ibu, air mataku bergenang. Seperti ini, malaikat berkomunikasi dengan Tuhan setiap hari. Kita percaya bahwa setiap firman Alkitab ialah firman Tuhan yang benar. Jadi, kita percaya apabila Tuhan berfirman, engkau akan berada di dalam Firdaus, serta ajaran tentang surga dan neraka yang dijelaskan, melalui perumpamaan tentang orang kaya dan Lazarus. Juga, semua malaikat telah diutus dan diarahkan oleh Tuhan untuk orang yang akan menerima keselamatan. Setiap kali Anda mengucapkan perkataan yang baik, malaikat bertepuk tangan. Ini karena orang yang mereka layani akan memasuki surga. Apabila kita bersungguh-sungguh menginjil, mereka akan memberi kita semangat. Tetapi jika kita hilang keberanian dan iman mulai menjadi dingin, mereka akan berasa sedih. Mereka akan berkata, jika Anda berusaha sedikit lagi, Tuhan akan memberi Anda kuasa. Mengapakah Anda tidak dapat bertahan sekarang? Mereka berasa sangat gelisah dan sedih di sebelah kita. Apabila kita banyak memuliakan Tuhan, mereka akan bersukacita. Tetapi apabila kita semakin jauh daripada Tuhan, mereka akan berasa letih, susah hati dan sedih. Seperti ini, malaikat-malaikat yang Tuhan hantar sentiasa bersama dengan kita. Dalam buku Kisah Para Rasul, ada babak Petrus dipenjarakan. Dalam situasi yang kritikal itu, apakah yang Tuhan lakukan melalui Paskah? Tidakkah Tuhan membuka pintu penjara dan menyelamatkan Petrus? Mari kita lihat babak itu. Kisah Para Rasul bab 12 ayat 11. Dan setelah sadar akan dirinya, Petrus berkata, "Sekarang tahulah aku benar-benar bahwa Tuhan telah menyuruh malaikatnya dan menyelamatkan aku dari tangan Herodis dan dari segala sesuatu yang diharapkan orang Yahudi." Dan setelah berpikir sebentar, pergilah ia ke rumah Maria, ibu Yohanes yang disebut juga Markus. Di situ banyak orang berkumpul dan berdoa.
Dan ketika ia mengetuk pintu gerbang, datanglah seorang hamba perempuan bernama Rode untuk mengetahui siapa yang mengetuk itu. Ia terus mengenal suara Petrus, tetapi karena girangnya ia tidak membuka pintu gerbang itu dan segera masuk ke dalam untuk memberitahukan bahwa Petrus ada di depan pintu gerbang. Kata mereka kepada perempuan itu, "Engkau meninggal." Akan tetapi ia tetap mengatakan bahwa benar-benar demikian. Kata mereka, "Itu apa?" "Malaikatnya." Seperti ini, Tuhan kadangkala menghantar malaikat untuk melakukan kehendaknya atau untuk membuka pintu penjara. Semua ini berlaku dalam takdir rohani Tuhan. Jadi, ajaran Tuhan bukanlah sekadar sesuatu untuk kita patuhi di bumi ini. Kita menyambut hari Sabat, Paskah, dan mengikut ketetapan bukan demi kehidupan fisikal. Kita bersungguh-sungguh menginjil untuk membangunkan roh-roh di sekeliling kita. Kita tidak boleh menganggap kerja ini sebagai kerja fisikal. Lagipun, siapakah yang sentiasa mengikut kita? Malaikat-malaikat yang Tuhan hantar untuk melayani kita. Semua ajaran tentang malaikat ini sudah ada bahkan pada masa gereja awal pun. Kita dapat menyadari pemahaman mereka dengan membaca buku Kisah Para Rasul bab 12. Mereka berkata, "Mungkin kamu salah lihat. Itu bukanlah Petrus tetapi malaikatnya." Kalau begitu, mengapakah malaikat-malaikat bersukacita apabila kita mengikut kehendak Tuhan dengan setia? Walaupun kita tidak dapat melihat kehidupan di kerajaan Tuhan secara fisikal, marilah kita lihat beberapa bahagian itu melalui Alkitab. Mari lihat buku Wahyu bab 4, ayat 8. Dan keempat makhluk itu masing-masing bersayap 6, sekelilingnya dan di sebelah dalamnya penuh dengan mata, dan dengan tidak berhenti-hentinya mereka berseru siang dan malam, "Kudus, kudus, kuduslah Tuhan Tuhan, yang Maha Kuasa, yang sudah ada, dan yang akan datang." Dan setiap kali makhluk-makhluk itu mempersembahkan puji-pujian, dan hormat dan ucapan syukur kepada Dia, yang duduk di atas takhta itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Maka tersungkurlah ke-24 tua-tua itu di hadapan Dia yang duduk di atas takhta itu, dan mereka menyembah Dia yang hidup sampai selama-lamanya. Dan mereka melemparkan mahkotanya di hadapan takhta itu, sambil berkata, "Ya Tuhan dan Tuhan kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa, sebab Engkau telah menciptakan segala sesuatu, dan oleh karena kehendak-Mu semuanya itu ada dan diciptakan." Mengenai malaikat, yaitu makhluk rohani di dunia syurgawi, apakah yang mereka panjatkan dengan sukacita di hadapan Tuhan? Mereka memberikan banyak kemuliaan dan pujian kepadanya. Jadi, kita tidak boleh menafikan kewujudan malaikat yang tidak kelihatan yang mengelilingi kita sekarang. Mereka memang wujud. Karena penyamun di sebelah kanan Yesus percaya kewujudan mereka, dia mengaku kepercayaannya dengan berkata, "Yesus, ingatlah akan aku, apabila Engkau datang sebagai Raja." Sebaliknya, penyamun di sebelah kiri Yesus itu tidak percaya. Jadi, dia berpikir, mungkin aku dapat melepaskan diri daripada hukuman fisikal salib ini. Lalu dia mengikut orang yang menyalibkan Yesus. Itu ialah pilihan yang sementara. Sepanjang hidup di dunia ini, berapa banyak pilihan yang harus kita buat dalam setiap saat? Bergantung pada pilihan itu, kita mungkin pergi ke surga atau neraka. Situasi seperti itu masih berada di depan kita. Orang yang langkahnya menuju ke neraka harus cepat pusing kembali berjalan ke arah surga. Orang yang sudah menuju arah surga harus terus berjalan menuju ke surga. Apabila Anda sudah faham, dunia malaikat benar-benar tempat yang mulia. Bukankah Ibu juga memberi kita khutbah tentang ini? Dapatkah hati manusia faham? Surga ialah tempat yang paling indah. Gembira dan selesa yang dapat Anda bayangkan. Tidakkah berbaloi untuk coba?
Kita harus pergi ke sana. Apabila dunia yang harus dimasuki setiap orang terbuka di depan mata mereka, kita tiada masa lagi untuk membuat keputusan. Ini karena segala-galanya sudah ditentukan terlebih dahulu di bumi ini. Walaupun dengan malapetaka kecil di bumi ini, manusia berasa takut dan berpikir, bagaimanakah aku dapat melepaskan diri daripada malapetaka ini? Namun, malapetaka neraka tidak dapat dibandingkan. Orang kaya itu berkata dalam buku Lukas bab 16, "Sudah cukup lega jika seseorang boleh menitiskan setitik air di hujung lidahku." Tempat penderitaan seperti itu ialah neraka. Sebab itulah Tuhan bersungguh-sungguh memanggil kita sekarang, agar kita tidak pergi ke sana. Walaupun kita menyimpang sedikit sahaja, Dia berkata, "Janganlah pergi ke jalan itu." Dia tahu bahwa jalan itu akan membawa kita kepada kematian rohani. Kita semua harus cepat pergi ke kerajaan Tuhan. Saya berdoa agar tiada orang akan ketinggalan pada hari itu. Marilah kita mencapai pertaubatan yang sempurna, seperti penyamun di sebelah kanan Yesus itu yang diberitahu, "Hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus, dan hidup dengan mentaati kehendak Bapa dan Ibu." Saya bersungguh-sungguh berdoa, agar kita akan berlari sungguh-sungguh, sambil memikirkan ganjaran yang mulia di syurga. Pada saat ini juga, malaikat-malaikat bersama dengan kita dan bertepuk tangan dengan gembira. Tolong berikan kemuliaan, kesyukuran dan pujian yang lebih besar kepada Bapa dan Ibu. Semoga Anda mencapai perpaduan yang indah dengan saudara-saudari, menjadi cahaya yang menerangi dunia gelap dan garam yang menghapuskan semua kerosakan serta kejahatan. Semoga Anda akan menggunakan masa yang sisa ini menyelamatkan banyak roh. Sekian, terima kasih. God bless you.